teman-teman, di vlogku kali ini aku mau membuat video reaksi adekku Naya pertama kali main slime. Karena selama ini Naya nggak boleh main slime karena takut dimakan atau gimana gitu. Mau lihat reaksi Naya pertama kali main slime? Yuk kita main sekarang. Naya sini, duduk. Nih Naya. Tak keluarin semuanya ya. Oke. Naya di sini. Ya udah nggak apa-apa lah di sini. Naya nih main nih. Tuh lihat deh, dipencet-pencet sama Naya tuh. Tuh Naya. Nih sini. Ya ini udah kosong. Nih Naya yang satunya. Aduh. Lengket kalau yang ini ya teman-teman. Iya. Oh no. Lengket banget. Aduh. Sama. Iya. Sama ya. Tuh lihat ya teman-teman. Tangan aku lengket. Udah lah, gini aja ya teman-teman. Tuh, lengket. Ayo. Ditarik-tarik sama Naya tuh. Nah. Tangannya mana tangannya? Sini. Nah, iya. Tuh. Gimana reaksinya tuh teman-teman? Lengket ya Naya ya? Iya. Lengket. Sini. Kakak bersihin ya. Salah deh. Aduh, lengket nih. Nah, iya lengket. Tuh Nay, main. Tuh, ternyata dia seneng banget main slime-nya. Lihat deh. Pada lengket di tangan. Gini Naya mainnya. Tuh. Tuh Naya. Nih. Ayo pegang. Aduh. Iya. Tuh. Aduh, mau masukin yang biru nih lengket banget deh. Naya, kamu lagi ngapain? Iya, itu nanti dibuka kok. Iya. Teman-teman, ternyata videonya nggak bisa dilanjutin karena Naya lama-lama geli dan mau muntah. Jadi sampai di sini dulu ya videoku kali ini. Dan jangan lupa untuk like, comment, subscribe. Terima kasih ya, and bye!